Bore da I chi I gyd a chroeso cynnes iawn i'r myfyrdod hwn y bore yma. Oedd hi yn brofiad gwych rhyw awr yn ôl I gerdded mewn I capel Saron a gweld gwment wedi dod nôl i'r capel am y tro cynta ers 4 mis a rwy'n siŵr bydd cynulleidfaoedd parchus hefyd yng Ngharmel a Sowar prynhawn yma wrth I ni o'r diwedd gael y cyfle I ail ymgynnull yn y capeli. Dyma rai adnodau I chi o lythyr cyntaf Ioan pennod 3. Dyma sut yr ydym yn gwybod beth yw cariad. Am iddo ef roi ei einioes drosom ni, ac fe ddylem ninnau roi ein heinioes dros yn cyd aelodau. Dyma I orchymyn, yn bod I gredu yn enw I fab ef Iesu Grist, a charu'n gilydd yn union fel y roddodd ei orchymyn I ni. Mae'r sawl sy'n cadw I orchmynion ef yn aros ynddo ef, ac ef ynddo yntai. Dyma sut yr ydym yn gwybod ei fod ef yn aros ynom ni trwy'r ysbryd a roddodd ef I ni. Gwnewch I ni weddio. Diolch I ti o Dduw, yn bod ni yn medru dathlu y bywyd sydd ynom yng Nghrist yr atgyfodiad. A diolch bod yr un Iesu hwnnw wedi gorchymyn I ni I garu yn gilydd fel nath ef yn caru ni. Dysgu ni shwt I wneud hynny yn well bob dydd o Dduw yn tad. Amen. Fi am ddarllen geiriau Emyn. Emyn o eiddo Benjamin Francis. Ac os ych chi eisiau dilyn gyda fi, rhif 746 yw yng Nghaneuon Ffydd. Gadewch I ni fyfyrio dros eiriau yr Emyn arbennig yma. Dilynaf fy Mugail drwy foes, amarch a gwadwydd y byd, a dygaf I ddirmyg a'i groes gan dynnu i'r nefoedd o hyd. Mi rodiaf drwy gymorth I ras y llwybr a gerddodd fe, nid ryfedd os gwawdir y gwas, cans gwawd gafodd arglwydd y ne. Nid oes arnaf gwilydd o'i groes. I groes yw fy nghoron o hyd. I fywyd dim gwared a roes fy ngheidwad am y prynodd mor ddrud. Dioddefodd waradwydd a phoen, a'r felltith ar galfar I fryn. Fan rydedd yw canlyn yr oen a ddioddefodd fel hyn. Mae'r darlleniad yn dod o Efengyl Ioan a phennod 10 a rwy'n dechrau yn ail hanner adnod 10. Geiriau Iesu. Yr wyf fi wedi dod mwyn I ddynon gael bywyd, a'i gael yn ei holl gyflawnder. My fi yw'r bugail da. Mae'r bugail da yn rhoi I einioes dros y defed. Mae'r gwas cyflog nad yw'n fugail nac yn berchen y defaid, yn gweld y blaidd yn dod ac yn ffoi. Ac mae'r blaidd yn ei hysglyfio ac yn ei gyrru ar chwal. Mae'n ffoi am mai gwas cyflog yw, ac am nad os ofal arno
am y defaid. Mae fi yw'r bugail da, yr wyf yn adnabod fy nefaid, am defaid yn fy adnabod i, yn union fel y mae'r tad yn fy adnabod i, a minnau'n adnabod y tad, ac yr wyf yn rhoi fy einioes dros y defaid. Y mae gennyf ddefaid eraill hefyd, nad ydynt yn perthyn i'r gorlan hon. Rhaid i mi ddod â'r rheini i mewn, ac fe wrandawant ar fy llais. Yna bydd un braidd ac un bugail. Y mae'r tad yn fy ngharu i, oherwydd fy mod yn rhoi fy einioes i'w dderbyn eilwaith. Nid yw neb yn ei dwyn o ddiarnaf, ond mae fi ohono fy hun sy'n ei roi. Y mae gennyf hawl i'w roi, ac y mae gennyf hawl i'w derbyn eilwaith, hyn a gefais yn orchymyn gan fy nhad. Gadewch i ni weddio. Mae'r geiriau hyn o'r ysgrythur o Dduw yn rhoi'r fath sicrwydd i ni, fod y fath gariad wedi amlygu ei hun yn ein byd, ei fod yn fodlon roi i fywyd drosom ni. Helpa ni i ddilyn y ceidwad hwn ym mhob peth, a maddau i ni pan rydyn ni yn cwmpo ar hyd y ffordd neu'n crwydro i'r hen fieri. Bydd dithau yno yn ein galw ni yn ôl, yn maddau ni, ac yn rhoi i ni yr awydd yna i ddilyn fy mhugail drwy foes. Helpa ni wneud hynny. Rydyn ni wedi dathlu ar hyd y misoedd diwetha yma bod sawl brechlyn ar gael, da ni bellach rhag Covid-19. A rydyn ni yn dathlu hefyd bod y gymdeithas yn dechrau ail-agor o dipyn i beth, a phethau yn mynd nôl i ryw lefel o normalrwydd. Ond rydyn ni'n cofio am yn chwiorydd a'n brodyr drwy'r byd, yn enwedig yn y gwledydd plota, sydd heb y cyfleon hyn a heb yr adnoddau meddygol angenrheidiol arnyn nhw. Yn enwedig yr wythnos yma, rydyn ni'n cofio pobl India, yn cofio am y miloedd bellach sydd yn marw oherwydd diffyg ocsigen a triniaeth meddygol eraill, ond hefyd diffyg mynediad i'r brechlyn rhag y Covid. Roedd oethineb i bob un mewn awdurdod, yn enwedig y rai sy'n gyfrifol am y sefyllfa iechyd cyhoeddus yn India a partneriaid y wlad honno drwy'r byd, i wneud yn siŵr bod popeth yn cael ei wneud mwyn cadw pobl y wlad honno yn saff. Clyw yn gweddiau cyhoeddus ni, os gweled i'n dda, a hefyd yn gweddiau preifat personol ni. A ninnau yn dwyn idd sylwtadol di sefyllfaodd, felly dim ond y ni sydd yn ymwybodol ohonyn nhw. Ond sefyllfaodd dwys byd y fo am hynny, lle mae anwyliaid mewn angen, anwyliaid yn dost, anwyliaid yn hiraethu ac yn galw mas am gwmni, anwyliaid mewn sefyllfaodd anodd o bob math. O Grist yr atgyfodiad clyw yn cri ni, wrth i ni gyflwyno y gweddiau hyn i gyd i Dduw y Tad, and enw di. Ti, a'n dysgodd ni pan yn gweddio i ddweud, ein Tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler de wyllus,
Megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Der oen ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau hi ni yn dyledion, fel y maddeuwn unnau hi'n dyledwyr. Ac nac arwain ni hi brofedigaeth, eithir gwared ni rag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ges I ymagu ymlith defaid. Fel mae Derek Llwyd Morgan yn dweud yn ei gerdd, dim ond defed sydd ar y mynydd du. Wel, o'n i'n tymlo pan o'n i'n ifanc ta dim ond defed oedd yng nghwmpas I yn Rosyman hefyd. Yn enwedig bryd hynny am fod y defed yn cael crwydro o'r mynydd I mewn i'r pentre. Oedd dim ffens yn bodoli nôl yn y 1970au. Ond wrth gwrs oedd hwn yn golygu oedd yna beryg i'r defed arbennig hynny. O'n nhw'n cael eu taro yn bir ymal gan geir ar yr hewl. Ac yn aml o'n i'n gorfod cerdded hibo carcas rhyw ddafad drian oedd wedi cael ei tharo gan gar. Ond erbyn diwedd y 1970au, mi benderfynodd y bwrdd glo a Iarll Cawdor oedd yn perchen ar y mynydd ar y pryd I godi ffens. I godi ffens I sicrhau y bydde'r defed yn cael I cadw'n saff ar y mynydd, a hefyd bydde'r creaduried ddim yn crwydro mewn i'n gerddi ni a chreu llanast. Ac yn aml, rydyn ni'n gweld drwy weithred fel yna, gwmynt y mae angen carco ar anifeiliaid, yn enwedig anifeiliaid fel y defed rydyn ni yn ei magu nhw mwyn I gwlan nhw a'i cig nhw wrth gwrs. A mae Iesu yn yr adran yma yn Efengil pennod 10 yn sôn am y ddafad yn un yn greadur sydd angen I'w hamddiffyn y tro ma rag y bwystfilod reibus y bydde'n dod i'w llawcio nhw ar y mynydd. Ond mae hefyd yn dangos mewn ffordd eglur tu hwnt bod y bugail gorau, y bugail go iawn yn fodlon gwneud popeth dros y defaid yna yn ei ofal ef. Mae fe'n cyffelybu I hunan i'r rai oedd yn weision yn cael eu talu ar gyflog. Jengyd o'n nhw'n wneud, pryd bynnag yr oedd unrhyw beryg yn dod. Ond mae Iesu wrth gwrs yn dweud ta fe yw y bugail, bydd ddim yn culo, bydd ddim yn ffoi, ond bydd yn dangos beth yw gwir ystyr ymroddiad, gwir ystyr cariad yn rhoi ei hun dros y defaid. Dyma'r weithred achubol yn y Testament Newydd sydd yn sefyll mas o bob gweithred arall. Y di-euog yn rhoi ei fywyd dros eraill. Mi nath y weithred honno o gariad, enyn cariad yn eraill. Yn y cenhedlaethau oedd yn dilyn Iesu Grist. Maen nhw'n dweud ta un o'r resymau nath Cristnogaeth ledaenu mor gloi drwy'r ymerodraeth Rufeinig oedd bod pobl yn gallu gweld sut oedd Cristnogion yn arddangos cariad tuag at eraill mewn modd mor amlwg, yn helpu y rai oedd yn dost hyd yn oed yng nghanol pla yr oes ac yn byw bywyd hunan aberthol ymlith eraill. Dyma chariad yn gwisgo cnawd, yn gwisgo'r un cnawd nath Crist ei hun
ei wisgo pan gymrodd e'n cnawd ninnau a dod i'n byd ni. Cariad yn llawn pwer, cariad yn llawn grym, cariad ymarferol i helpu'r bobl mewn perygl heddi, i'w helpu nhw yn y ffordd mwyaf ymarferol posib. Boed i ninnau rodio yn ôl traed y ceidwad hwn ddyddiau ein hoes. Amen. A nawr byddai di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân bod gyda ni oll. Amen.